Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫ – Тутаркасси – Ҫӗнӗ Шупашкар ҫула «Воддорстрой» пӗрлешӳ пӑхса тӑрать. Ҫул тӑршшӗ 25 километр. Кӑҫал хӗл ӑшӑ пулнипе ҫулсем малтанхинчен нумайрах ваннӑ. Ҫакна тӗрӗслев палӑртнӑ. Кунта эпир ӗлӗкхи мелпех усӑ курса ҫулсене юсатпӑр. Шӑтӑкӗсене фрезапа пысӑклататпӑр, кайран тасататпӑр. Битум шӗвекӗпе тасатнӑ ямӑсене, шӑтӑксене сӗретпӗр и кайран асфальт хурса ӗнтӗ катокпа таптатпӑр. Шӑтӑксене ӑшӑ асфальт технологипе саплаҫҫӗ. Ку вӑл сывлӑш температури 5 градус таран сивӗ пулсан та путӑксене хуплама чармасть иккен. Анчах та ӗҫе пӗлсе яваплӑ тумалла. Ман ҫакна та сӑнмалла вӗлерсе тусан хӑвармалла мар, крошкине хӑвармалла мар, тасатса хӑвармалла веҫ. Крошкине хӑварсан вара асфальт ҫыпӑҫмасть лайӑх, тасатсах тӑмалла лайӑх. Иртнӗ 2 уйӑхра 12 000 тӑваткал метр асфальт юсанӑ. Пӗлтӗр ҫав вӑхӑтрах 1300 тӑваткал метр шӑтӑка хупланӑ. Регион шайӗнчи ҫулсене пӑхса тӑма кӑҫал республика хыснинчен 770 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан 2 хут нумайрах. Районти ҫулсене юсама кӑҫал 403 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Кӳкеҫ поселокӗнчи Советски урамри ҫула 2018 ҫулта сарнӑ. Ҫӗнӗ йӗркепе килӗшӳллӗн ҫул хывакансем ӑна 5 ҫул пӑхса тӑмалла. Ҫак тапхӑрта кӑлтӑк тупӑнсан хӑйсен шучӗпе юсамалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Валерий Резюков.